В Аскизе сегодня заработал новый детский сад. Он стал подарком малышам и их родителям к Новому году. Название садику дали на хакасском языке «Чахайах», что означает «цветок». Построили его в рамках нацпроекта «Демография». Обошёлся объект почти в 90 миллионов рублей. Оборудован детсад по современным стандартам. В игровых и спальных комнатах эргономичная мебель, полы оснащены системой подогрева, в пищеблоке современная техника. Штат сотрудников уже укомплектован, это 45 человек, воспитанников 120. Их поделили на четыре группы: две ясельных для малышей от 1,5 до 3 лет и две для ребят от 3 до 7. У нас есть замечательная сенсорная комната. Как вы видели, с прекрасным инвентарём. Есть спортивный зал у нас. То есть всё есть, все условия созданы для развития наших деток. Замечательный медицинский блок, это 48 квадратных метров. Очень удобные условия труда для наших сотрудников. Отметим, этот садик стал третьим открывшимся в республике в текущем году. Первые два уже приняли малышей Абакана и Белого Яра. А до конца декабря в Хакасии сдадут ещё три дошкольных учреждения: два в столице и один в Алтайском районе.